Nyenicubahiro Variston Ndayishimiye umukuru w'igihugu c'u Burundi ari kumwe na Nyenicubahiro Angeline Ndayishimiye umutamukanyi wiwe araganutse ava i Malabo mu gihugu ca Guinée Equatoriale aho yari yagiye kwitaba inama igira indwi isanzwe iba mu gice c'umwaka isanzwe ifise intumbero yo guhuza no kurabira hamwe ibikorwa vy'umuryango wa Afrika. Iyo nama rero yari isanzwe ihuza abagize ibiro vy'uwo muryango wa Afrika be n'abakuru b'imiryango y'akarere itandukanye muri Afrika. Muri iyo nama rero Nyenicubahiro mu gihugu c'u Burundi yari yagiye nk'icegera ca mbere c'urongoye inama y'abakuru b'ibihugu n'amareta bigize Afrika, ariko kandi nk'urongoye wa muryango w'isoko rusangi igizwe n'ibihugu vyo muri Afrika y'ubuseruko be na Afrika y'ubumanuko. Yararonse akaryo ko gutanga icegeranyo c'ibimaze kurangurwa muri uwo mwanya asanzwe arongoye uwo muryango, aho twibukanya yuko yawurongoye kuva mu kwezi kwa 10 umwaka uheze, ariko atanga icegeranyo kuva aho iyo nama yaherukira mu kwezi kw'indwi umwaka uheze gushika kuri ino saha. Muri ico kiringo umuryango Komesa wararanguye ibitari bike ku burongozi bwa Nyenicubahiro Variston Ndayishimiye, aho cane cane mu vyo ukora vyose wishimikiza integuro y'umugambi uva mu 2021 gushika mu 2025 ushimikira cane cane mu guteza imbere abene gihugu, uruja n'uruza, guhuza amasoko, guhuza abene gihugu, kugwiza umwimbu, eka no korosha imihora kugira ngo uruja n'uruza bworohe. Muri ico kiringo isoko rusange Komesa ryarashoboye kugwiza urugero rw'umwimbu hagati muri ivyo bihugu buryo bungana n'imiliyaridi igihumbi y'amadolari y'abanyamerika, ivyo twavuga mu Gifaransa 1 billion de dollars américains, aho mbere yateje imbere uruja n'uruza rw'ibintu, ubudandaji, aho ubidandazwa vyashoboye gushorwa hanze bingana ni ca gatatu c'ibidandazwa vyose vyasohotse hanze ku mugabane wa Afrika, eka no kuvyinjiye naho nyene bikagaragaza yuko umuryango wa Komesa wonyene isoko rusangi yonyene irimwo ibikorwa vy'uruja n'uruza bingana ni ca gatatu c'ibikorwa vyose vy'ubudandaza mu mugabane wa Afrika. Muri uwo muryango rusangi kandi Nyenicubahiro mukuru c'u Burundi yarashimikiye ku gisata c'ubutare, aho ibihugu bigize uwo muryango w'isoko rusangi bisanzwe bifise ubutare burenga ibice 40% y'ubutare bwose buri ku mugabane wa Afrika. Rero ivyo navyo bikavyerekana yuko hari ubutunzi bwinshi, aho Nyenicubahiro mukuru c'u Burundi nk'usanzwe warongoye uwo muryango ariko araje imbere uwo muryango kugira ngo hashigweho itegeko ryogenga ico gisata c'ubutare kugira ngo bwungukire abene gihugu b'ivyo bihugu vyose bigize isoko rusangi. Mukuru w'igihugu c'u Burundi yashimikiye kandi no gisata c'uburimyi, gisata cashizwe imbere mu nama y'abakuru b'ibihugu biheruka mu kwezi kwa 10, aho kandi ari gisata gisanzwe giterera ku bice bingana 32% ubutunzi bwo hagati bw'uwo muryango 32% du PIB, kandi ico gisata kigatanga ubuzi ku gice 80% vy'abene gihugu bagize uwo muryango. Ico gisata kandi kikinjiza no mu butunzi bw'ivyo bihugu ibice 50%, eka kigatanga kandi n'ubundi butunzi kama usanga bukenerwa mu yandi mahinguriro. Rero ico gisata carashigikiwe cane na cane yuko sanzo tuzi yuko ari n'igisata ese Barundi yashize imbere cane no hano mu Burundi. Rero afati ya mbere kugira ngo ahimirize bagenzi we kugira ngo ico gisata kibandanye kizana umwimbu ahagije kugira ngo abene gihugu bose bo muri uwo muryango w'isoko rusangi bashoboye gufungura neza ibikwiye, eka n'umufuko ushikirwe. Rero uwo muryango Komesa warashigikiye cane ibihugu bitandukanye kugira ngo ico gisata gitera imbere, umwimbu wiyongere, eka bashobore no gushora hanze. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yaragarutse kandi no gisata c'ubuhinga bwa none, aho hasanzwe hariho amategeko yashizweho intunganya bikorwa ibihugu vyose vyo kwisunga kugira ngo ubuhinga bwa none bukoreshwe mu bisata vyose kandi n'umwimbu wiyongere. Yagarutse kandi no kuvyerekeye gisata c'umuyaga nkuba, aravuga ibiko birarangurwa kugira ngo umuyaga nkuba ushikire hose gutyo n'iterambere rikurikire rinyaruke. Eka yaravuze bitari bike arashimikira cyane no gushigikira abakenyezi n'ugwaruka, aho mbere yatanze akarorero ku bisanzwe ariko biraba mu Burundi, aho ugwaruka rushigikiwe na mugambi
rwo guteza imbere urwaruka, ibanki y'urwaruka, eka n'abakenyezi, ibanki y'abakenyezi, bigaragara yuko urwaruka barushigikiye n'abakenyezi bakabashigikira iterambere rinyaruka. Muri iyo nama umukuru w'igihugu yaboneye akaryo gutera akama abandi bakuru b'ibihugu kugira ngo amasezerano n'ivyo biyemeje kugira ngo hashobore kuba Afrika ishobora kuba umuryango umwe itera imbere bose bari kumwe babishire mu ngiro, aho yateye akamo kugira ngo amashirahamwe asanzwe ashigikira ibikorwa mu vyerekeye ubutunzi yogwira agashigikirwa, akaba amashirahamwe yo ku mugabane wa Afrika, kuko vyagaragaye yuko kenshi ibihugu vya Afrika usanga bisaba uburyo hanze y'umugabane wa Afrika. Muri iyo nama rero nkuko nabivuze umukuru w'igihugu c'u Burundi yarayitavye kandi nk'usanzwe ari icegera ca mbere c'urongoye inama y'abakuru b'ibihugu vya Afrika. Kabaye akaryo rero ko gusubira kurabira hamwe no kwitegurira uburongozi bw'uwo muryango wagutse, aho Uburundi buzoba burongoye umuryango kuva mu kwezi kwa kabiri mu mwaka uza, ni kuvuga mu 2026. Kabaye akaryo rero ko kubandanya barabira hamwe aho Afrika iteye intambwe mu vyo yemeje ko kugira Afrika iteye imbere, kugira ngo ejo ahafata uburongozi bw'uwo muryango abandanirize kw'isomo. Hambavu y'iyo nama umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi yarashoboye kubonana na mugenzi we umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Guinée Equatoriale, aho nabo baronse akarya ko kuganira no guhanahana ubumenyi mu vyo basanzwe bakora kugira ngo bateze imbere ineza ry'abakenyezi, ineza ry'abana, eka n'amagara y'abantu. Ni muri iyo ntumbero umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Guinée Equatoriale yatembereje umugenzi we w'u Burundi ku cicaro c'urunani rw'amashirahamwe y'abakenyezi bo hagati mu gihugu, mu ntumbero yuko bahanahana ubumenyi kandi bashigikirana kugira ngo urwo runani rushobore gushinga ivyicaro mu bihugu bitandukanye. Yaramutembereje kandi no mu kigo gisanzwe cakira abantu bafise ingwara zo mu mutwe, mu ntumbero yo gushigikirana muri ico gikorwa, ibikorwa basanzwe bahuriyeko mu vyo biyemeje vyerekeye guteza imbere amagara y'abantu. Mu majambo make rero twovuga yuko iyo nama yagenze neza cane kandi izana kunguko ku Burundi no ku Barundi, kuko yabaye akaryo kuko Uburundi bubandanya bushinga icumu mu mashinga, na cane cane ko icegeranyo cashikirijwe na nyiricubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi cagiye cerekana intambwe ikomeye isoko rusangi yashitseko ku burongozi bwiwe. Kandi ni inama yatanze akaryo ko ku Burundi kandi kwitegura kurongora neza ubumwe bwa Afrika, kuko ivyo biga abari urukurikirane kugira ngo bashike kuri ya ntumbero bihaye bose yo gushikira Afrika iteye imbere mu 2063. Eka no ku ruhande rwa umutambukanyi w'umukuru w'igihugu kabaye akaryo keza kuko batsimbataza imigenderanire, gushigikirana no kujana kugira ngo bashike ku ntumbero yuko baharanira neza y'abakenyezi, baharanira amagara meza kuri bose, eka no ku bibondo.